Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman asté rakí buli ore. Matibar kabel nái báiyain, gaat beci ocúk, beci ocúk. Kena duar aros báiyain dua goriba. Tar baade yó hálotor uore de asé, nizor koumore ekkán hotá hoitam mone hoódde mor báiyain. Ehón hálot dekí de goronor bútore hálot beci hole beci hóraf. Maungdor hári saile aró hóraf, Budirongor hári saile aró hóraf, Kiyauta Mamara saile aró hóraf. Eçe cánti hono mikká nái, Rohingyare arekbar noiya gorí Mog bagi ókkole genocide gorédde, endilla hóbor fottí din faidde báiyain ókkol. Aijja motto hoilande, Maungdor hári maze de asé, Neija Song military ókkole de asé, tána cókore eri di félaiye, Mog ókkolore di félaiye. Ende Durmai hono lorai sára kessú sára. Endilla fúnilam. Fúnilam de mana dekílam ó. Tar baade yó mor báiyain ekkán hotá hoitam mone hoódde, añí yar age yó hoilam de asé. Mog bagi ókkole ze duwón gáñthi mariyóre loiyé hoór gom, 500 gáñthi yó lorai goríyóre loiyé de nái. Bekkún Neija Song adde military ókkole durot Mog bagire diyóre zargói de. Eçe diyóre zargói de, eddur maze eri di zargói de, ekkán hámaha geri mani asé to. Ibá uggwá hókumot ói baade yó hodún bagi party loiyóre no farer hoódde endilla honodin ói no fare. Edinla honodin ói no fare, bagi ókkole endilla honodin ói no fare, yían bul gorí golti sáñte biccác no goijjó. Ítara engori eri di kela zargói, Mogore diyóre kela zargói. Tar mani, añí yar age hoilam de asé, hókumotor military ziín asé, Neija Song ziín asé, iín beci bák Mogor fuain ókkol, bagi ókkol. Beci bák Mogor fuain ókkol. Mogor fuain iín de asé, military maze góli de, ze tarike military loiyé, yá yó tará erada moksod yían loiyóre góille, Arkanore ítara halek goríbar moksod loiyóre, Mogor dhaidhóngor ókkole, siyasotdan ókkole military iínore de asé hátiyar dóra diyé de, military maze golai diyé de Mogor fuain ókkole. Tokriban 1.5 lak foijjonto óit fare, añár zana mozin. Tóile Arkanor maze arekbar neimi cín gorí buli hoiyóre de asé, ziín military ókkol ainné. Iín ó military ódde híin, bekkún Mogor fuain ókkol. Cótkara fañs zon uddúa Borma no táibo. Añár zana mozin. Ziín genocide goijjé 2016-17 maze, iín ódde bekkún Mogor fuain ókkol. Buijjó né? Ar dhákottú ódde Mog iíne, Mog bagi, e party, fe party toiyar gorí, e thóur ókkole de asé, kóica uggwá gain toiyar gorí bekkúne mili zuliyóre Rohingyare genocide goijjé. Iín bekkún Mogor style ókkol, bagi ókkol. Ítarar moksod, main moksod óiye de Arkanore Bormattú alek gorí felon. Rohingyare Bormar uddúa átot loi, hókumot átot, hókumot Bormar átot loi, Rohingyare foila genocide goríbar erada accíl de yíantu gorí felaiyé. Rohingya ehón zomin lotfon beci muckil kella, Rohingyar bútore aijjó foijjonto ettefak ói no fare. Añí party bar no zair. Ziyán hoibálla sair yían hoóir. Ehón Mogor zendilla erada accíl, bagi ókkol, endilla erada mozin Moge gorí zargói. Military hókumot óiyoré gáñthi yían de dur maze eri di zon goi hoddé hín duniyair maze ekkán yar age fúna no za. Foila motto fúni de hono tarikot uddúa nai, Allah ele zemindilla. Kella eri di zargói de, iín ó Mog de tolla. Ítarallá uggwá do de, ítarar ziín leader ókkol asé, iín bekkúnor hotá saile uggwá do de. Ítarar leader ókkolor hotá loiyóre ítara za de, sole de. Buijjó né? Tóile ítara eddur maze eri di zargói. Toi hálot dehá zadde, Mog bagi ókkole de asé, zaga bor zaga, Arkanor maze de asé, ítarar kobzar maze dehá zar. Yíanor maze ekkán hotá hoitam mone hoódde mor báiyain. Zará Mogor sáñt dóri riya. Bura no maniyó hálot loiyóre hoó forer. Onora foila cúrur maze kiyal goró de, duwá majority koum ekkán zagar maze, ekkán decór maze táibe zite honikka dehón né? Hono báiyain de Indiyar mesal de, mesal duwá. Hóde Indiyar maze no táke né? Indiyar hálot tuñí zano né? Indiyar hálot tuñí zano né? Indiyar maze cótkora 25% Musolman. Oinno oinno koumor dilla tará yó dhén rokói wala. Ei Musolman inore oinno oinno koum Hindu óite hondilla gorí zulum gorer, dekó de no ni? Hondilla gorí zulum gorer. Iín eçé zulum címa nai. Beci bák mani hóbor uçí no aiyédde. Córme no hoódde ítara. Fara fura diya, mosjid báñga féla, e zaga kobza gora, maiyafuain rep gora, Hindu ókkole no gorédde ham asé né? Musolman tará nationality ói baade yó, baade ókkol cánti asé né? Dekón né, Indiyar mesal dódde. Yar baade oinno mikká so, Sudanor maze so, Junubi Sudanor maze beci bák Kiristan ókkol, ítarar loi Musolman loi so. No boniyóre Junubi Sudanor ítara alek gorí félaiye. Héndilla Timur Sherkiya, hoçé Indonesiar maze so. Ítara Timur Sherkiya hoódde diya hín maze asé beci bák Kiristan ókkol. Ítara Musolmanor maze no táki, ítara ó alek gorí félaiye. Héndilla oinno oinno zagar maze aró bout beci asé bazi ókkol, buijjó né? Toi añí hotá hoitám saidde, hálotor uore hóbor de Rohingya ókkol, zará Mogor sáñt dór bazi ókkol. Mogore zodi dec yián loi do, Arkanore zodi loi do, ódode Indiyar maze zendilla zulum gorer, oinno oinno zagar maze zendilla zulum gorer, héndilla zulum goribo de hono dino duwa koum ekkán zagar maze duwa majority koum tái no fare. Solodde dour ibár maze yar age accíl de tarikor maze dahái fariba, lekin yar hál loi ehónor hál loi bec kom. Ehón duwa koum ekkán zagar maze cánti gorí tái no fare. Toi no faile ki gora foredde? Añár ekkán mocuwara óibo de bazi ókkol, añára zeddúr fai, cótkora añára 5% faiyum né, 10% faiyum né, añára eddúr añárattú alek gorí felon betor beci. Hotá yián yar age no hoi, añáttu yá hámaha hóbor. Kiyólla hálot beci hóraf. Rohingya ókkole zeddúr fai heddúr Rohingyar hókumot hon sa, Rohingyattú mehénnot gorí óileyo alek gorí felon sa, dour ibár maze zodi no goródde óile bazi ókkol. Indiyar hálot so, Timur Sherkiya, yar Indonesiar hálot so, héndilla Junubi Sudanor hálot so, oinno oinno zagar hálot so, héndilla óibo de dor. Cánti hono din no faiba. Mog iíne hono dino Rohingyare Mogor dhoilla uggwá e decoitta hoiyére hono dino mani no loibo Rohingya hoi. Tóile ei mouka ibár maze Bormáttu Moge Mogor dec hoiyére alek goríyére banaibar hókumot goríbolla bóli saádde ibá, okto ibár maze ó Rohingya ókkolottú, Rohingyattú yó Rohingyar gán alek gorí felon bála beci. Take muúmikká ane wala nosol ókkole cánti faibo. Zodi onora Mog loi mili zuli loi deri loi fariba, osubida nai, loi fariba, háleke ehón no óileyo. Age zaiyére, ya óiye diya, giyé de 1942 óite, héndilla mamela ókkol uwát táibo. Hín uwát táibo, hínor zimmadar hon óiba hoi faro né? Onora ziín Mog loiyére ham, ehón giya gorór, onora óiba, onora óiba bazi ókkol, buijjó né? Arekkán mocuwara ditam mone hoódde mor báiyain, fura Rohingya koum zedún asó ettefak óiyore, ibá sunari mouka. Ibá sunari mouka. Mog ziín goillé Arkanor maze. Añárattú mata intú zano fare de yián añí Allar hañsé cúkuriya adai gorí. Mog ziín goillé Mongdor maze, Mog ziín goillé Budirongor maze. Híne oinno oinno elakar maze Mog ziín Mog bagi ókkol goillé. Mog bagi ókkol Bangladeci Mog ókkol ziín Rohingyare zulum gorí bela goillé. Añí Allar hañsé cúkuriya adai gorí de añárattú mata yián ana fare de yián. Goillé de neeli no fare. Iín goillé de neeli no faron sa. Héndilla karwai Rohingyattú gorí faron sa bazi ókkol. Wokto ibár maze. Noóile hono háir nai bode. Háir noóibo hoiddé. Mog ziín goillé, Mog bagi ókkol ziín goillé, Bengali Mog ókkol iín Arkanor zominottú wapes zai no faron sa. Janen, mani no rakón sa iínore. Cúkuriya adai gorí iín saiyor bútore goillé, en buzí golaiyé, en buzí añí. Oinno oinno mikkár mesal só añí nam dóri no hoóir. Hás gorí Filistinor mamela só. Gazzar mamela só. Buijjó né? Goillé de ibá neeloi nai ar. Goillé eri, bála óiye de goillé de ítare moote mataiyé de. Iínore wapes neilto no don sa Rohingyattú. Ó Rohingya ókkol, zodi yián no goródde óile, ettefak unity óiyore aijjó wokto asé, zodi yián no goródde óile, añár buzá mozin muúmikká nosol nosol Rohingya ókkol héndilla thaime thaime thékka thékka jinis háibo de, muúmikká yó héndilla Allah Allah báiyain ókkol, añí dekír. Oinno mikká náicin gorí sailé dehá za. Indiyar mesal age ehón, yar agottú hoiyé de héndilla, hodún báiyain de Indiyare dehái dibo, hoóde Indiyar maze nai né Musolman ókkole, Hindu loi mili no né. Indiyar Musolmanor hálot tuñí no zano? Hé? Tuñí no zano? Indiyar Musolmanor hálot, iínor Musolman raikké né, iínore ottisar no goré de Hindu ókkole ki asé de? Sai hoó sai. Rohingyare yó héndilla goitté mone hoódde né. Ó báiyain, ei mouka ibár maze añára oinno oinno mikká Musolman ókkole de duk fadde iín dekír. Eçé mili táa de wokto no ibá. Mili táa de wokto ibá no. Ibár maze Rohingyaye zeddúr fua mone hoilé 1 mitir ók, mone hoilé 2 mitir ók. Rohingya gán Rohingyattú alek goríyore Mog ibár maze alek gorí felon sa mor bazi ókkol ze hono torika loi. Yián hoitám mone hoór, ar añárar Mongdor hári óiye de, Butirongor hári óiye de, iín Rohingyar hoilla ókkol. Héçe zetár maze Mog bagi ókkol hát diye bazi ókkol, Mog hín ettú neeli no faron sa. Ó Rohingya ókkol, Rohingya zodi gairot táile, Rohingyar maye Sóiyi Ruáingar maye biyai de óile, Mog ín Arkanor zominottú neeli no farón sa. Añí eddur hoiyúm baázi ókkol, Allaye toufik ata gorí douk. Gainganna, endilla criticize gorá, ín sári diyóre, ettefak unity ói goi, ó Rohingya ókkol, noóile muúmikká aiyér de nosolor háin nái, baázi ókkol háin noóibo. Moge Arkanoré alok goillé aró beci hóraf óibo de, ehón noóileyo. Age zaiyóre óde óde Rohingyare genocide goríbo de, héndilla hálot baázi ókkol kiyólla oinno mikká sailé, oinno decór hálot sailé buzí fare. Te eddur hoiyúm baázi ókkol, Mog bagi ókkol ziín Arkanor zominor maze goillé ín uggúayo jan loiyóre neeli no farón sa. Ó baázi ókkol, yían hoiyúm. Ar Rohingya ye wokto ibár maze, Rohingyar ibá sunari wokto ibár maze, Rohingyar zomin Rohingyattu alek gorí farón sa baázi ókkol. Ar noóile Rohingyar nosol nosol aiyér de hín, endilla aijja noóile hailla, hailla noóile fóru, hámaká thaime thaime ítara Rohingyare genocide goríbo, yían berek ica. Community kissú sola mucára goríbolla bóliyoré aiccóm, hás gorí muhájir kemor mazé asé dé maa boináin baf báiyain ókkolóre kissú hítab goijjúm. Ar tamam duniyar mazé zedún Rohingya mozolum koum asé, tará buzíbolla yó kissú hotábattára hoiyúm, nizor buzónor nuaiyér. Aró kissú murobbi ókkolé fúniyoré kissú sola mucára goríba bóli acá gorír. Ar tamam zagar mazé e kilip gán onora foóñsai diba, meherbani gorí. Foóila cúrur mazé Arkanor zominor mazé becá-becí ehón hálot becá-becí nazuk. Kiyólla bóli hoilé, añárar koumor hálot dorbodor ói giyé goi. Honomikká tíaibolla zaga nái, honomikká sáhara nái. Endilla hálotor mazé koum hoóde íba e sullukor mazé aiyé, endilla hálotor mazé ezzonor ezzone modot goré, ezzonor ezzone sáat de. Mogor afsús, ferecani, eén hálotor mazé foijjonto añárar koume ezzonor ezzone sáat node, ezzone ezzonor modot nogoré, bolke hér bútore aró íbaré duk dibolla, ferecan goríbolla, yiánor mazé asé dé. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, eén thaimor mazé sóluk ói foré dé zagar mazé sóluk noó dóile añárar hálot keéngorí bodolibó? Allaye hoiyé Kuran hádisor mazé boyan goijjé, zetúdin foijjonto ek rosír mazé nuaiyó, etúdin foijjonto tuáñra ki honokkán nojat, honokkán hál noóibo. Kuran honodin misá ói nofaré mor báiyain ókkol. Kuran hádis honodin misá ói nofaré. Toi aññí onorár muúntu kissú mocora goittó saidde. Arkanor zominor mazé ehón añárar koum bák bák ói giyé goi. Ar bák bák gorí félar añára óiyo zairgói. Añára honnúa hoóikka zaidde nizeyó buzí nofarir, honnúa hon lainot zairgói. Kiyá koumor hodún sárbará bóli hoói ziín asé, decé bidecór mazé lekáfora, koumor lidar bóli hoói dawa gorér, tarár torfóttu honokkán koumoré hósala dedde, honokkán rasta dahái dedde, endilla yó nái. Ei hísafe koume tará Arkanor zominor mazé asé, taráttu ziyán behétor dekér, tará zan héfazot goríbolla, ze zikká far híkka mojburor mazé ar mojbur noór mazé. Taráttu zikká far híkka óforé tará zan basaibólla. Arkanor zominor mazé fát fát óiye dé, ek fát militerir fúañti giyói, ar fát Mog bagir fúañti. Ar fát mazé gúrer, ar fát añárar koumor ziín hókkor ham gorér, tarár híkka. Ar fát ziín añárar koumoré dúka der, ar usu sántaraic ókkol, tarár fúañre. Hér bútore koumor bútore ehón tin faáte ham gorér hoór fúnaiye zar. Ek faát óiye dé hókkor jamaát zibá asé íba, ar faát óiye dé militerir fokkóttu, militariye suru zaman diyóre awam manúic, Ruáingga koum, ar faát óiye dé Mog bagir fúañti. Ar faát óiye dé RSO buli hoó ziín asé, tará zaiyóre Mog bagir loi mili Ruáingga mozulum ókkolóre marer goi. Toi ehón ek faát zibá Mogor fúañti asé, tará ítarar fúañti kiyólla óiye, yián onorá beggúne behétor buzór, behétor zano. Añárar koumor ziín sárbara buli hoói asé, tará mocuwara diyóre hár woktór mazé tarár hotá hoóde iín onorá fúnor, tará hár woktór mazé Mogoré sáat do, Mogor fúañti milo, eén eén gorédde. Yiánor zoriya tará tiañ foicá diyóre kissú eçé manúic tarár fúañti juwain gorí diyé, bout ager óti juwain goijjé asíyo. Hér mazé mazé Moge dúka de, mazé mazé Moge ítararé RSO ola ókkolóre mareyó. Bout fuain ókkol cóhid gorí félai, óde óde zaiyóre tarár lesa dóre goi. Hítarattú zaiyóre ittifak ówa foredde, sólu ówa foredde, Ruáingga bái ezin hókolla ham goré tarár loi, ya ítara zaiyóre milor goi de Mog loiyóre. Mog loiyóre miliyóre Ruáingga bái ezin hók loibálla ham gorér taráre maitto za. Hér mazé mazé Moge taráre yó mare. Toó foijjonto taráttu buzonor mazé nuaiyér. Yar baade Arkanor zominor mazé ehón ek faát militerir fúañti ziíne ham gorér, ítara hoódde ki militerir hókumot asé, añáráre tará kissú no kissú ehón sáaijjo modot gorér, kissú no kissú añárár hémayotolla sis bis añáráre der. Yiánor mazé añára murmikká añáráre nizoré nize hémayot gorí faijjúm, nizor faragán sóori faijjúm, eén hoiyóre tará e faátottú ham gorér. Ek hísafe rasta híba bout bála Mog bagir íbattún aró. Dusára nomboror mazé hókor jamaát zibá asé, íbaye ehónor thaimor mazé halloi mukabela gorér, zibá e terrorist RSO dá miliyóre ham gorér, tarár loi mukabela gorér. Kiyá? Hítara Ruáingga mozulum koumoré zaiyóre maredde, zaladde, furedde, furai dedde, gór-duar báñgi feledde, gór-duar zalai di feledde, dóri loi zaiyóre tiañ foicá gunári loi lodde, dóri loi zaiyóre manúic ókkol mari feledde, yiánolla buli tarár loi mukabela gorónnan foros ói giyói. Kiyá militerir loi kiyólla mukabela gorón foros no, militerir loi mukabela gorón foros, mogor militeri zetehón koumoré zulum gorédde yián dahá no zar, zulum gorédde yián fúnaiye no zar. Kintu Arkanor zominottú añára Ruáingga mozulum ókkole yó hoói aiyér hísafe añára yó hoói fari de, añára honó sóke no dekír. Toi ehón zibáye zulum gorér, ziíne hókolla ham gorér buli hoór, hókolla ham gorér, hítarattú honnán loi mukabela gorónnan foros óiye, zibáye koumoré zulum gorér, zibáye koumoré marer, zibáye koumor fuainoré hóti gorér, fara zalai der, hítarar loi mukabela gorónnan ehón sobse age yián. Toi ítara yián gorédde yó fúna zar, ar kissú kissú dahá yó zar. Emotto aiyó báiyain, RSO ola ókkol bicí lamba thaim lóti fathi íba asé Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor hókolla buli hoói, bout lamba thaim lóti tará mehénnot ókkol gorér, bout cúru saman ókkol zuraiyé, mogor tará Arkanor zominot zaiyóre na militerir loi lorai gorér, na Mog loiyóre lorai gorér, bolke mazé mazé za Mog loiyóre mile goi, miliyóre Ruáinggar hók tuadde hítararé zaiyóre luksan goríbolla Mogor fúañti luksan goríbolla Mogor fúañti ítara mukabela ókkol gorédde yían loo fa za. Yíanor mazé tarár beca beci fuain ókkol luksan óiye. Emottú aiyó, toó foijjonto taráttu buzóno nuaiyér, Moge taráre mazé mazé mareró, mazé mazé tarár fuain ókkol mariyé félar. Toó hítara zaiyóre héçe miler goi. Yá Arkanor zominor faás zibá asé, ibá onorá buzí faijjó de óibo. Yíanor mazé onoráttu ki buzónot aiyér, onorá meérbani gorí hoiyále behétor óibo. Ar dusára faáñtor mazé Bangladecór muhajir kemp. Bangladecór muhajir kempor mazé añárar beca beci mozulum ókkol ehón hár zagar mazé Ruáingga mozulum ókkol bibinno zagar mazé síra sitta óigiyoi de, hér bútore becbák Ruáingga koum asé de Bangladecór muhajir kempor mazé 13 lak ne ho lak añárar kissú murobbi ókkole hoódde fúnir. Bolke Arkanottún aró eddókottún aró eddók hom. Arkanor mazé 5-6 lak asé hoiyóre murobbi ókkole hoódde fúnir. Toi ere 13 lak óile Bangladecór zominor mazé becbák Ruáingga koum Bangladecór zominot. Emottú aiyó Bangladecór zominor mazé muhajir kempor mazé beca beci fathi ókkol asé. Fathi asé de ín Arkanor zominor hókolla, Arkanor zominor mazé militeri loidde Mog loi mukabela goríbolla uiththé buli hoó, mogor tará héçe nógole Bangladecór muhajir kempor mazé mozulum ókkolore mare, dóre, zulum gorér, kidnap gorér, manúic ókkol loizaiyóre tiañ foicá gunári lor, ódode koumore gúre gari koumore zulum gorér. Ze honó guruf, Nobi Sinna guruf hoó, Arusu guruf hoó, Munna guruf hoó, ze honó guruf, tará koumore zulum gorédde yían dahá zadde, koumolla ham gorédde yían dahá nozar. Emottú aiyó muhajir kempor mazé ar hodún ham soler ehónor thaimor mazé. Fuain ókkol, nabalek fuain ókkol, gura gura fuain ókkol, forainna fuain ókkol, zentú fai híntu fuain ókkol dóri loizai, Arusu ola ókkole Mogore besi félar. Aññí emottú Arusu ola ókkolore sual goittó saidde. Arusu ola ókkolottu sual goridde, ki buli hoilé, tuáñra 20-40 bosór fan Ruáingga koumolla ham gorór buli hoór, toiyari gorór buli hoór, mozbut ór buli hoór, 40 bosór fan fuain banaiyó de ín hoçé? 40 bosór fan fuain toiyar goijjó de ín hoçé? Tuáñrattú gura gura fuain kiyólla dóri loizaiyóre uçé Arkanor mazé Mog loiyóre milaiyóre Ruáingga koum loi mukabela goríbolla di fera forer? Tuáñra 40 bosór fan fuain banaiyó de ín hoçé? Tuáñra ham gorór hoódde noni? 40 bosór fan toiyari gorór hoódde noni? Tuáñra eén ekkán hotá hoó, hoóde ARSA hoóde toiyari sára hoóde kiyólla goillé hoóde, añára hoóde 20-40 bosór óiye toiyari gorídde. Añárattú thaim óiye de óttor mazé hoóde hítara hoóde Arkanot goillói de. Tuáñra endilla hodún hotá hoó falla. Toi tuáñra 40 bosór toiyari gorí ki goijjó de? 40 bosór fan toiyari goijjó de fuain ín hoó. Tuáñrattú kiyólla nabalok gura gura fuain ókkol kempottú dóri loizaiyóre Arkanor zominor mazé gólai diyóre mair hábaiyóre mari félabor? Fuainne kissú nobuzé, nozane. Fuainne ehón zeto zani faijjé, fuain ikká ikká dár goi. Gura gura fuain ókkol nozar. Híinoré beca beci ehón Arusu ola ókkole zulum ottisar ókkol gorér. Ó báiyain Ruáingga zati ókkol, Arusu olaré onorá ki loi biccác goittá? Hítarar furan furan fuain asé hoódde noni? Fuain híin ére zaiyóre uggúa fuain moijjé de asé né? Uggúa furan fuain di feradde asé né? Híine dóriyóre gura fuain ókkol di feradde. Hítara nozar. Hítarar neta zendilla, Baáttu táiyoré hókumot goróya, baáttu táiyoré amor goróya, tarár ehón kamandor zin asé, iíno héndila. Baáttu táiyoré fuain ókkol golai di kaman goróya. Hítara niki koumor ham gorédde, hítara niki koumor hók loibó de. Baáttu táiyoré kaman gorédde Mog loiyoré miliyoré hókolla ham gorédde ítararé maribálla. Ó bazi ókkol, Ruáingga zati ókkol, onoráttu kissú buzónot aiyér né? Kissú buzí tuzí farór né? 40 bosór fan fuain bana, 40 bosór fan suru samana zuhar gorér, mozbut ór, toiyari gorér, toiyari goijjé de íin hoó. Íin no na, onorá kissú deikkó né? Eé? Hétolla aññí muhájir kemor mazé añárar zedún maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol asó, onorá meérbani gorí onorár fuain cúainoré héfazot goró, ar ususan tará cókkorottí. Onorár fuain cúainoré tarár fúañti zaito nodiyó, tará nize nozaibó, tuáñrár fuainoré hére acíkkata fuain ókkol, kissú nozané de fuain ókkol dóri loizaiyóre hére gólai dergói, fuain híin nahókkor mazé fuain híin ére mara zar. Iínottú onorá fuain cúainoré héfazot goró, faillé onorá fuain cúain ziín Arkanor zominor mazé hókor uore ham gorér, tarár fúañti milai doógoi, milai doódde óile ére kissú cíki díkiyóre kissú Arkanor zominolla ham gorí faribó. Kiyá? Hítarattú banaiya fuain becá bicí asé dé tolla, hítarattú banaiya fuainottú kissú homilé untú fuain ar kissú laibó dé. Hotá onorá añár hotá buzíbolla kucíc goríba. Hétor din óite óite entú kissú cíki faribó. Mouka asé, thaim asé. Mogor itaráttu moukaiyó nái, thaimó nái. Kiyá? Itaráttu honó banaiya fuain nái. Fuain iínoré loizaiyóre dairek gólai dergói dé durot. Hétolla hoóidde onorá fuain cúainoré héfazot goró. Ar Arkanor zominor mazé zedún añárar maa boinain baf báiyain mozulum ókkol asó, onorá fara cúri diyóre nozaiyógoi, nizoré nize héfazot goró. Onorá meérbani gorí hók zentara ham gorér, ítararé sát do, behókkor ham gorédde ítararé sát nodiyó. Onorár zikká bála óibo, behétor óibo, onorá yían goró. Onorár fúañre fúañre hókkor ham gorédde híin, onorár fúañre fúañre asé, hár zagar mazé asé. Onorálla ítara becá bicí hamó gorér, ar goríbiyó, ehóno gorér, ageyó goijjé, murmikkáyo goríbou. Allaye incáalla biiznillah ankoribor bútore añárár hók añára incáalla biiznillah faiyúm. Allaye dibou, añára zodi beggún esó lukaiyóre zodi mukabela gorídde ói. Rohingya moidanor fikir goríya báiyain, Allah taala beggúnoré bála rakók, Allah hefzo amanot rakók. Ar zedígin Rohingyalla fikir goródde midiya báiyain asó, onoráre hók hoibólla, koumolla báfa sinta goríbolla Allah toufik douk, onorár bala musibotoré Allah dure gorí douk. Zedígin Rohingyar fikir goróiya bútore baáre báiyain asó, iín de asé Allah taala de asé kobul gorók, onoráre ajor azim douk, Allaye nek loi bodol gorók. E burai gorát, gilla goráttun Allaye basai louk, onoráre báiyaindóre e yián buz diya zar, onorá zedin no buzódde báiyain asó, endilla gali gulus loiyóre aziya e Arkanor zobinor mujahidore lan tan goródde báiyain asó, ó Rohingya báiyain, onorá buzó. Allah taala onoráre buzór e zodi ektiyari diyé de óito gile, Allah taala kobul goijjé de óito gile, onoráre rahám gorók Allaye. Zodi onorár Allah taala holofor mazé moór lagai diyé de óito gile, buzíbar endilla de asé, onorár bútore madda no táke de óito gile, Allah taala onoráre hálak gorók. Rohingyar namor uore bodnami goróiya ókkol, Rohingyar hamor uore de asé bodnam goróiya ókkol, ducmoni goróiya ókkol, onorá Allah taalar rahámor bútore zodi golai no lodde óile onoráre hálak gorók, en házar báiyain, ekkán ekkán upomma onorá saiyó, Pakistanottú Bangladec azad ódde ottór mazé Mojibur Rahman zibá asé, e Mojibur Rahmane nizor kúndi, nizor egana gucthí beggín hótom gorí baade yó Arkanor, giya Bangladecór azadolla bóli hodúggún maa bóinain zenat mazé cíkar óiye, hodún maa bóinaindor jesimor mazé de asé tokolif aiccé, nizor gat lagaiya Allah taalaye de asé endilla dud diyé dé dud foijjonto haçi felaiyé. Hodúggún maa bóinain de asé kotolor cíkar óiye. Aziya héçe bútore Bangladec azad loibar cómot de hodún Bangali báiyain de asé Pakistanor uzu accíl. Hár ottót siyasi loi añára de asé, mani pelanin loiyóre añára tarár loi miliyum, en hoiyóre hoóil de héttot mazé yó Bangladec azad óibar cómot de Mojibur Rahmanor de asé ducmon accíl de bicí accíl. Bangladec azad noloibólla sail de manúic bicí accíl. Héndilla Borma azad óibar cómot de, Aung San-e azadi loibar zaibar cómot de, hár Bormar koum ókkol de asé, Aung San-or sáñt dilé yó, endilla koumor bútottu endilla hodún manúic accíl, Aung San-ore mani de asé, Aung San-or sáñt loiyóre dec loibolla no saá de endilla manúic accíl átiyar dóroiya. Fottí dec onora zodi soó de óile nozor háñçai, hámoká azadir tuade hítar fisali ducmon ókkol táke. Koumore besa kina goríbolla, endilla ducmon loiyóre dustó boni solibólla, endilla hodún zator bútore manúic táke. Onoráttu fikir yían gorá foribó. Hás gorí ehón zibá niki aziya 30, 35 bosór, 70 bosór foijjonto Borma azad ói elóta, 30, 35 bosór átiyar dóri óro, 40 bosór, 50 bosór átiyar dóri. Aziya Rohingyar rait loiyum, rait loiyum hoilde manúic ín de asé ehón azadir torof nosár, ítara ki saádde, cánti saá tuadde bóle tará. E mokadde Borma loi miliyóre añára de asé cánti tuaidde, endilla hoódde hodún manúic asé, ziíne hókkolla duñrer, zibá hókkor, ARSA jomaat bóli hoór, jomaat íbar loi hár ottót muhálef gorér, hár ottót tarár loi mukabela gorér, hár ottót taráre maribólla fikiror mazé tará din bodin toiyari gorér. Toi onora iín báfa foribó, iín honódin tuáñra dustó boni nofaribó, ducmon honódin de asé, Rohingya dustó boni nofaré, e hotá onoráttu monot raká foribó báiyain. Iín honó waz nosiyate insánore, mani insánor holofor mazé de asé, túra sá norommi ói aileyó Allah taalar rahám táa foribó. Insán íba Allar rahám zodi Allaye rahám goijjé de óite gile insán íba bálai hámore kobul goríbo de. Héndilla Allar nobir zomana só munafek ókkole, mani de asé, sáhabar lockor ókkol jihadot zaibar cómot de munafiki ókkole hoto dhoilla bazi ókkol goijjé. Toi tará no saá de Islam bálaibólla, olekin Islam loiyó tará muaida gorí táito. Aññí Islamor bútore ailé, aññí Islam, aññí de asé, endilla bála manúic, en hoitó. Olekin jihador thaim ailé manúic ínoré foricito gorí faittó. Iyáyo Rohingyar bútore ziín RSO jomaat, endilla oinno oinno bibinno átiyar dóriya farti ókkol asé. Ar bar mullukot ziíne de asé siyasi bóli hoi goye, mani nizor namore nize boçai gorér, nizor fokóri nizor bútore asé. Aññí elómdar koumor bútore, aññí uggúa siyasotdar en hoiyóre zetará fokóri ektiyari gorér, Rohingya koumor fikir gorír bóli hoi dánda ar duniyaittú foicá tulibar, ar Rohingya koumore théngor tole rakíyóre tarár hándani bólaibar, tará Mog Bormar jasus boni, tabbe boni zindigi guzaribálla saádde manúic ínoré onoráttun foricito gorá foribó. Agó agó zomanar, nobir zomanar ziín accíl, ehón onorár zomanat manúic ín de asé, sáf kol loi loi ódode gúredde dekíba. Nobir sáhabar zomanar mazé zedún munafek, nobir zomanat zedún munafek sáf kol loi loi gúitto, bála hotá hoitto, buzurgó kuwalaito. Ehónor zomanat aiyó ódode manúic íne sáf kol loi loi gúrer, elómdar kuwalaibó, bála bála hotá hoibó, Rohingya koumor dhek maribó, añára yián gorír, añára uán gorír, añára itar loi milir, añára itar loi milir. Rohingya koumor sóiyi rasta ziyán korib asé, Rohingyar hókkor torof foóñsi fare de rasta yíanor mazé keñça dibolla sar. Onoráttu e hotá iín buzá foribó báiyain. Ó Rohingya báiyain, hók loiti Zodi kaferoré hók loi dibolla, kaferor héndilla ekkán mosola baijjé de óito gile, onora só, mani de asé, Naijeriar mosola só, Indonesiar mosola só, zeçé kafer ókkol, giya Sudanor mosola só, Sudanor mazé dec forók goríbolla buli, zettór mazé Yuhudi Nosarani dórmo maniya zettór mazé moidanot tíyaiyé, héte foron aiyóre Amerika endilla oinno bibinno pawar ola mulluk ai, añárar dórmo ola hoiyóre taráre dec síra gorí diyé. Endilla Indonesiar mazé taráre síra gorí diyé. Toi Ruáingga ókkol duk fadde aziya Kocmirot hotó bosóror, aziya Folostinor mosola soledde hotó bosóror, héndilla bibinno zagar mazé musolman ókkol duk fadde, honnúa kafere mani de asé siyasi lainor uore, bisaror uore hók diyé de asé. Onora honnúa dikkó, ó bazi ókkol, zetará kúnde hétara kimot hásil gorí fare de. Onoráttu buzá foribó, ál nogoillé dán hontú faiba. Onorá jihad nogoillé dec hontú faiba. Onorá kún nodilé jonnot keéne hamaiba. Onorá bála hamor bútottún zodi samel notákile onorá jonnoti keéngorí boniba? Ó bái ain, añára bicí bosór tamonna goittám, Folostinor ek ek ulama ókkolor hotá ókkol fúniyóre de asé sukúr faní felaitám. Aziya Folostinor mazé jihad asé, dola mari mari manúic jonnotot góler goi. Endilla jihad añárar hókolla buli, añára hoóñtte lorí faijjum, añára jihadi hoóñtte boni faijjum, añára jihador tamonnar mazé accílam, zindigi guzarat accílam. Añára yó dilam, onorá zendilla sáñt dila, endilla añára yó RSO hoóde íba jomaat Arkanor bútore jihad goríyoré decór azadi tuaibóu, entarí añára yó zindigi guzaijjílam. Añára yó tarár sáñt accílam. Lasottún saáidde zedíggin Ruáingar jomaat asé, 2012 mari baade maa bóinaindóre kotól gorédde, e awas nodonor zoriya añára de asé ziín Arkanor bútore jihad gorí asé, tarár fisali añára yó de asé sáñt dibolla toiyari óiyi de, taráre muhábbot gorídde dilor sáte. Ó bazi ókkol, onoráre buzáidde. Hotá hoóiya habosor fúlottún ó bazi ókkol dintiya fúñile kuñjbolon nofaiba. Zodi guoror thalottú zodi fúl siriyóre fúñodde óito gile onorá kuñjbollot faiba de. Habosor kecti loiyóre onorá somondor faraito saile honódin somondor farai nofaribá. Onorá zodi gasór kecti banodde óito gile, bur banodde óito gile onorá somondor yián farai faribá. Onoráttu kéyal yián gorá foribó. E zibá RSO jomaat asé, zedíggin Ruáingar hátiyar dóriya jomaat buli hoói Bangladecór mazé gúrafira gorér, manúic ín age yó dhahaiti goríyoré soillé dé, ehóno dhahaiti sistem loiyóre koumot zefottú foicá loi solibólla saádde. Duniyar bibinno kunattú de asé tará foicá tuli, tarár fuzi aindóre falibólla saádde. Ó bazi ókkol, buzá foribó, tará zodi zan doiya óito, aziya Mogór sáñt loi, aziya militarir sáñt loi, añára de asé azadi tuair, añára cánti tuair, en nohoitó. Nizor kún dibolla buli moidanot lami zaitó goi. Onorá Ruáingattú cékuwa diya nofoittó taráre, tará húd bohúd de asé moidanot kún dibolla toiyar óito. Tará kúnore bicí dhoora. Kún diyaré duniyattú tobá ówaré tará bicí dhoora. Manúic cóhid hoóde, tarár mukóttu hoódde cóhid hondilla gorí óile, hondilla gorí zan dile cóhid óibo de, yíanoré tará bicí báfe. Toi koum ín de asé honódinolla Ruáinga koumor tódde azadi aníbo, tará ze moidanoré cúçi zagói, larár moidanot zaiyóre, jihadot lamiyóre, jihadoré eri di duñdde manúic ínoré Allah taalaye munafek buli hoiyé. Manúic íba munafek boni giyé dé, manúic íbaré onorá Ruáingaye mumen hoiyóre, abar nojuwan fuain ókkol tará sáñt diyóre óre kotólor cíkar banor. Mog bagir fúañti sáñt át milaiyóre taráre de asé jahannami banor. Ó bazi ókkol, onorá Allar hañsé zagói foribó, 70, 60 sona de asé, bicíttu bicí háyat faile eddúr faiba de. Onorár umor korib, onorá hái aiccó de umoror amot yad goillé, añárar bacponi umor Allaye amot muúntu dibo né, en goillé honódinolla nuaibó. Yá yó onorá cómo lof faiyó de jihadot tomonna goittám de age, Folostinor báiyain beggín jihadot zaigói, jihador nam loiyóre beggín jonnotol girós boni zargói. Añárar decór mazé añára kaferor gulami goittí goittí zindigi fúrai zargói. Añára hoñte ze Allah faiyum. Azi Allah subhanahu wa taalar rahám korom loiyóre de asé añárare nobir ekkeda rastaré añárar muúntu aní diyé. Aziya jonnotor dorozaré añáralla kúli diyé, asmanor doroza kúli diyé Allaye. Onorá dekór, hár ottór mazé Allaye de asé, zongó Uhudot goijjé fán, zongó Bodorot goijjé fán, endilla de asé zaga zaga Allar bonda ókkol, mumin ókkol, jihador mazé sáhaba ókkol jihadot giyé de Allaye zitai loiyé. Yá yó Arkanor jihadiré onorá hár torof dekór. Allah taala beizzoti honódin goijjé de nái, Allah nosurot loiyóre báindore basai raikké. Hár ottór mazé ze zagar mazé ekkeda gulai loi fakkai no fare de zagat aziya átiyar loiyóre onorár bodola loibolla Mog Bormar loi hár ottór mukabela goródde dekór. Aziya 2 mac foijjonto ói zargói de báiyain, cántir sáte duwá bát hái no fare, tará mukabela gorát asé. Onorá hoódde hondilla, tará jihad goillé tará decótte giya basai no farer. Añárar gán báiyain jihad, self defense, girilla jihad. Añárar íba amfam 10,000, 5,000 zaiyóre tarár loi mukabela goríbolla tíyai de jihad no. Kiyólla añáráttu kuwot nái de, kuwot asé de eddúr loi añáráttu mukabela gorá foredde. Aziya iyón mariyum, hailla uón mariyum, foóru iyón mariyum, toccú uón mariyum, tará ziyón mazé añárár loi mukabela muúntu fori zagói, añára cúthi no diyum. Endilla hoói báiyainde jihad gorédde onorá soké fúnoro, dekóro, onorár bái bondúttu hóbor hoór. Aijjó foijjonto onorá ettelaf gorát asó, tará farailla kiyá no basar? Farailla basibólla taré Allaye hók no de néki? Ze farailla juan fuain ókkol dárgoi, juan fuain ókkol guli hár, taré Allaye guli no háibolla átiyar loiyóre taré yó mukabela goríbolla Allaye amor no de néki? Ó mor bazi ókkol, onorá ziín hoór, onorá Kuran kitabor melíyoré onorá stadi gorí só. Onorár maa bóinaindor uore zulúm aiyér, onorár farar uore zulúm aiyér, onorár dórmor uore zulúm aiyér. Onoré górot boi táito no hoóto, onor fua Malaysia di beçaito no hoóto, onor fua Saudi Arab aiyóre buá goráito no hoóto. Onoré foicá hámaibólla NGO mazé, rifuzir kemor mazé boi boi háibolla NGO sóori goríbolla no hoóto. Onoré hoiyé dé, Allaye zaá diyé taá loi tor maa bóinaindor defa gor, modot doiye Allah. Duniya yiánoré kaim raikkí diba Allah. Duniya yiánor mazé kimoti ziníc banai dibar diba Allah. Zibár tín de asé, honókiyar muútac ówa no foré, zibáye néki ziyán hoó yían ó, íbattú magó na. Íbar nobiye ziyán dehái diyé, yíanor rastar mazé uçó na bazi ókkol. Onorá zediggín aijjó ARSAr ducmoni goríyoró ARSU, ARSU buli hoói mori zoórgói báiyain. Onorá tukobbori goródde, onorá namor nizor añár nam ká dhoóñr noreng hoiyóró, onorá ziyán baháduri gorór, jihádot nozaiyóró, onorá tukobbori, tukobboriré Allah maf nogoré. Onorá yar age 94 mazé, 93 mazé ziín mamela goijjó, iíno tukobbori goijjó dé. Onorár decór fafilik ókkol loi mocuwara nogoró, onorár fafilik ókkol loiyóró taawun nogoró, taalukat nogoró, onorá Arkanor bútore añára eggúa mujahéd dhaái, añáráttu pawar, añáráttu taakot óiye, én hoiyóró góliyóró. Kuñtta nomoribóu, Bormár bútore zai onorá moijjó dé. Ar onorá ziín harakát goijjó, onorár koumor uore zulúm dabol óiye dé. Zediggín maa bóinain, zediggín noujuwan ókkol cókosto háiye, zediggín mari félaiyé, onorár dóriya óiye dé. Toi onorá aijjó foijjonto 12 lak rifuzi ar Bangladecór zominot aái táa foijjé dé, hítararé wafesi zaibollá nodódde híin tuáñra. Hítara ducmoni goródde híin tuáñra. Onoráttu 300 átiyar nái, onorá dhak maródde, dhoóñr dhoóñr gorí, añára Arkanot 10,000 fuain banaiyúm, Arkanot añára eén goijjúm, Arkanot zaiyóre añára jihad goijjúm. Onorá accíl de ottót 10-15 házar banaíla de ottót mazé jihador mazé tuáñra lati háiyo. Allah tuáñráre kobul nógoré. Onoráre Allah taala asmani azab diyé tuáñ dil. Onorá jihador nam loiyóre zeéñttot Arkanot goilló, Allah taalar azab asmanottú aiccí onorár uore. Tuáñe zibá tuáñ diyé. E tuáñor mazé onorá cókosto hái baade, onorá ziínor moksód loi goillíla, onorár bútore moksód sóiyi noó de, étalla onorá Nuksán háiyoró decóttu neeli jihador gurúp foijjonto báñgi fela foijjé. Ehón aiyóro abar 94 mazé onorá fikir goijjíla, rifuzi ókkol Bormáttu liyani, añára eggúa danda foicá hamaiyúm en hoiyóre fikir goijjíla, íba toó nakam óiyo. Híba toó e rifuzi dase 94 kessú zeén aiccé héen dase wafes decót giyé goi tuáñrár hála bassa dekí. Zedíki nojuwan ókkol ainníla iínoré dase murár gúitta kurát mazé ar dase taráre tokolif diya, baiyon adde suri maddi, rani bad diya, horhora bad diya mazé zindigi tarár iín zetó zaibói fán laiggé, fuain ókkol kessú dáiye, kessú accíl de híin gorib gondhar fuain dase Bangladecót biya cádi gorí tuáñráttu neeliyóre zindigi guzarer. Aziya e fuaindoré tuáñra honó loóto nofaibá, e fuain dase 60 bosór, 70 bosór umor ói giyói, fuain iín jihadot laikké yó nái. Tuáñra ze 78 rifuzi accíl de kessú Bormáye goiccé, Bormát zaigói faijjé, zattú habos sonna no accíl, étara Bormáye no gosé. Endilla 94 accíl de rifuzi kessú baár mulukot giyé goi, kessú Bormár bútore giyé goi, ar kessú Bangladecót roógil goi. Aziya híinottú 20, 30, 35 bosór, 40 bosór zetóte eçe ói giyé goi zindigi rifuzi, rifuzir mazé héntu kessú juwan fuain ókkol uiththé de, hítara no Bormá sine, no uttor sine, no doóin sine. Fuain iínoré tuáñra mujahéd buli hoiyóre no thennin diyó, no dase asala dor. Fuain iínoré loizai Bormár Mogoré gosái dor, noóile milithérit gosái dibálla kucíc gorór. Noóile añára jihadi buli hoói fuain iínoré dase zaga zaga dase nuksán gorór. Allah onoráre nodóribo, foóila yó onorá kotól goijjó. Rifuzir kemor mazé onorá dase ARSA ye goijjé buli hoiyóre rifuzir kem fura di sailá, hodún maa boin nuksán goillá, hodúkkun maincór cántiré dase borbad dilá. Hodúkkun fuain ARSA r buli hoói hoói dóriyoré Bangladecór hókumotoré gosái dilá. Ar hodún fuaindóre dase tuáñra kotól goillá. Ar hodún maiyafuaindór uore tuáñra dase, tuáñráre asé dé átiyar asóla Bangladecór uore tákiyoré tuáñra gaa guñçai goríyoré maa boinaindóre rep goillá, ar dase guli goillá. Onoráre Allah nodóribo. Ehóno toó aiyóre dase zirú fuain buli hoói eçé ARSA r hóde kúfiya, ARSA r gáñthi, ARSA komzur, duwá tinnó maincé dase duniyaittú foicá hámar deén hoiyóre tuáñra dase ziyán aibár zaibár ekkéda ARSA r gáñtha cíl beçi fuain loiyóre dola óito dé, yíanoré bon gorí di sailá. Héçe, mani duwá eggúa tinnó manúic dase rifuzir kemor mora hóra maincóre fura di sailá. Ar kessú Ruáingga siyasotdar endilla Ruáinggalla báfedde héntu dase kessú, mani bidec zaiyóre Ruáinggalla dase, Ruáinggar dukkór cúkkor hotá buzai de manúic ín hótom goillá. ARSA r fiçór uore tulí dilá. Zirú fuainottú eggúa hár decóttu manúic aiyé de, hár decóttu manúic aiyóre manúicoré hotá buzai fare de manúicoré hótom goillá. Abar tuáñra zaiyóre, mani diya dase, diyar bútore zaiyóre yaba tejara gorá cúru goillá. Yaba tejara gorér ar ARSA r uore bonnam fit gorí dór ar ARSA ye aiyóre mariyóre tuáñráre diyattún dase hótom goilló. Hótom gorónor fore dase abar diyat zaiyóre tuáñra yaba tejarar moza cúthi nofarí tuáñra abar diyat zaiyóre ARSA r loi mukabela gorór. Decór bútore hodún tuáñrar endilla ARSA re sopot goré de fara ókkol asé, íinor manúic ókkol baár mulukot asé, íinor manúic ókkol decór bútore asé, íinor manúic ókkol rifuzir kemot asé, íin loi miliyóre ARSA hon decót asé, hon farat asé, hítararé maribálla kucíc gorá cúru goillá. Héçe yó Allah onoráre nakam goré, tuáñra kella jihadi noó de étalla. Toi Ruáinggalla uiththé de jihad loi onorá ducmoni gorí bazi ókkol nofaríba, onorá goríyoré honó kamiyabot nozaibá, onorá sóiyir uore aiyóre nizam mari boói táko, munafekor dóilla gorí dase, onorá de honó jihadi noó, jihadot tomanna yó nái, onoráttu jihador fikiró nái. Onorá ziín furana manúic accíl, íine foijjonto rasta nosiníyoré tuáñra dase Bangladecór bordarot aibálla héddur cómot noófo, kessú murár bútore mori giyógoi, kessú Bormár átot mori giyógoi. Ehóno toó zaiyóre tingulá noiddo, ziíne Arkanor fuain ókkol Arkanor bútottu uçíyoré hátiyar dóri Arkanor azadi sar, tarár loi distam noiddo. Ruáingga iín de asé, decór bútore gola foribó, decór bútore za foribó, añçóttor rifuzir dóil kessú goli faijjé, kessú bidecót dagói hoijjé. 94 rifuzi yó héen óiye, kessú bidecót dagói, kessú Bangladecót zindigi guzara forer, decót, nizor decót férek ói no fare. Yá yó tuáñra en goittó soódde, ze Allah banaiyé, Allar kosóm hái hoi faijjum, Arkanor zobinor maar fuain ókkol átiyar dóijje, tuáñrar fikir de asé, tuáñrar ziyán furgeram asé, yían honódin kamiyab ói zai no faribá, kiyólla Allah tuáñra, Allar naforman ókkol, Ruáinggar naforman ókkol tuáñra. Allar naforman óiye de óite gele Allar nobiró naforman. Allar nobiye hoiyé de moidanot zai, moidanoré cúçi aái no fare jihadi ola. Yíanoré tuáñra no mano, tuáñra héçe yó Allar nobiró de asé torikar munafek ókkol. Toi nobir munafek, nobir mani de asé hamor ottú munafeki goijjó de óite gele, nobiye hoiyé de hotá yíanoré no mano de óite gele, Allar amororé théilla de óite gele, toi yá Jibrail Aminoró ducmon tuáñra. Toi beggúnor ducmon ói Allah taala tuáñraré kamiyab honódin no goráibo. Allah taala laánot ók tuáñra fikir goródde inor mazé honódin kamiyab ottorot zai no faribá. Baadi ókkol Allah tuáñraré zodi rahám gorédde óite gele aijjó foijjonto koumolla awaz no di nizamot boói táko. Ze dhura fainná duwa Ruáinggar bútoror mani de asé bod ducmon, Nuru Solim adde dhaktor Inisa. Hédin uár fisali de asé, endilla Thungkinda, New Zealand baade, Suemong, endilla Onjomu, endilla bibinno rohomor de asé siyasotdar kuwalodde. Hoddin de asé tuáñra Abdur Rocíyare lagai disaila. Ehón aññí tora botora ham onorá ziín gorór, Allah taala tuáñraré hálak gorók, tuáñra kamiyabi honódin ói no faribá, kiyólla Ruáinggalla no báfodde tálla. Tuáñra nizam mari zagó, bazi ókkol, ó Ruáingga báiyain ókkol, ze tará nizo, tuáñralla kúnder, ze tará tuáñralla báfer, é tarár torof de asé tuáñra Allar hañsé mailo, Allar torof de asé toba gorí, taráre modot goríbar kucíc goró. Beggúnottú hók asé. Ezzonottú honó hók no, fura koumor hók, fura rait loibolla, fura koume cánti faibolla, beggúne awaz do. Tóile aijja ekka aññí onoráre aññí buzídde buz loiyóre, añáre Allaye buz diyé de hé buz loiyóre, onorá ekka mocuwara di Ruáingga fura koumore. Ki buli hoilé báiyain, onorá añára báfiti, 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 saite saile añárar koum ibá dec sára, koumiyot sára on, yián ekkán bicí córmor hotá. Iín Allar naformanir duara dec sára, koumiyot sára óbba no de. Allar gozob yián. Zendilla Israilor uore Allar gozob óiye, ítalla mari hótom gorí di baade doriyat báci báci ore de asé Folostinore rahám gorí tarare zaga diyé, yá Folostinore marer. Te gozobi koum eri. Te añára hono bála koum hoidde no, añára yé bála, añára yé héndilla gozobi koum. Hé hotalla, e hotá añí hoitó somodde, zedún ulamaye hozrat ókkol asó, zedún mastor sáb ókkol asó, onorar añárar beca beci kosuri ókkol asé báiyain. Háliya moille endalla basi no farim. Háliya moille endalla Allar hañsé juab di no farim. Kiyá? Koumore añára háibat loiyóre, dhor loiyóre, din Islamore no cíkai. Man cayya man zakka. Héçe bútore ze faiyé, ze amol goijjé, híte mumin muttaki boinné de, ar un goru dúñc boni giyé goi. Hé hotalla báiyain, ehón saidde imandar ókkol ek fath ói giyé goi, goru dúñc boijjé de, jahaliyot age, jahal koum ek fath ói giyé goi. Ke hítara kessú no siner, goru moicór dóilla giyé goi. Hítara kengóri hóraf hoiyum. Te hé hotalla, onora Allar dáráttu basi no faribá, alem sáf ókkol, mastor sáf ókkol. Onora iín fúniyóre gom gorí amol goijjó báiyain. Ibá ahéri thaim. Añáráre Allaye rasta diyé, rasta híyanor mazé Allar rahámot diyé. Allar rahámot hodin héndilla ari. Ze manúic ek farattú ek farat zai no faittó de manúic, aijja hé farar mazé guddiyóre beraiyóre soli farer. Ín Allar rahámot noó néki? Tóile añára ulama ókkole waz goijjí de bana uán, maa bafor hédmot goró, folana goró, dosona goró, hín beggún asé. Hín de kafer iyó de, kaferor wazor mazé iyó de asé hín. Ó mor Ruáingga báiyain, onoráre homot de. Añára sobse foila ziyán zorurot, ziyánor duara gaa nafak ói zagói, dinottú neeli zagói, haram ricúot, dóka diya, iínoré añára dhor lagaiyóre no buzái, buzíyo no fari. Tóile endilla zodi tákito, ar 2 bosór, 10 bosór, 5 bosóror bútore manúic morot ói zaito de decór bútore. Aijja só, guruf bañdí bañdíyóre mosola cíkar de bóle, e nafak manúic inore mosola cíkai ki óibo? Ki faida óibo? Ítar gaa yó nafak, jisimo nafak, doulot nafak, fuain nafak, beggún nafak. Héçe mosola cíkai ki óibo? Hone amol goríbo? Hé hotálla, e hotá hoitó somodde báiyain. Onorá hókkani ulama ókkol zetará niki asó, itaráre dinor taalim ókkol do. Hon siccán haram, hon siccán halal. Hon siccán háile gaa nafak óibo. Hon siccán háile tuáñr ebadot no óibo. Iín de asé onorá buzó. Dhoóñr dhoóñr alem ókkol zetará niki asó ítara hoiddé. Bana Buhári foraile no óibo. Bana Buhári foraile no óibo. Buhárir mazé amol ki asé eçé? Farek óile mottor de asé 2 lak tiañ, 10 lak tiañ loi besa kina óde híyan zane diri. Zeén gom alem óibo goi. Toi bazi ókkol, báiyain ókkol, iín cúri di felo torika. Koumore háiba de sáñte din Islamore cíko, din no zane. Aijja din zainto buli óro Mog fathir mazé golibolla onorá añárar báiyainde awaz no dito. Añáráre mojburi gorí loi zargói, añáráre engori loi zargói. Toi tottú suk nai niki? Tui de héçe moille jahannamot zabi. Tottú suk nai, tottú demak nai. Tor maa bafe tor bala zuri der, besa kina óiyero. Tui háliya moille jahannamot zabi diyan, tottú e demak no óiyo. Beçiye sinor, fuaine sinor, bate dinor, foisaye sinor, beggún sinor. Hé hotálla, mor bazi ókkol, beci beci golot ókkol goror, golot ham ókkol goror, kuñur mora fán mori zaiba goi. Kuñur mora fán mori zaiba goi, hálak gori hótom ói zaiba goi. Bormar hókumot norom óiye de niki? Papililla norom óiye de. Tarár mocuwara accíl de hondilla, Ruáingga koum ibáre átiyar diyum, añí beggún diyum. Tóile Mog fathi tuáñra de asé mozbut ó, beggún de asé, oinno oinno de asé, Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu ziín asé, beggún joma gorí taráre maro. Toi añí duniyaittú basi faribá na, añí Ruáinggare sáñt diyí, Ruáinggare hátiyar diyí, mari tariyóre zodi farot dóile tuáñra hókumot gorí faribá Arkanor mazé. Añár hókumot solibó de. Ó mor báiyain ókkol, gulami zindigir mazé, gulami zindigi hótom gorí felilam. Aziya amottú gulamir mazé zaibolla ziíne sáñt dór, onorá Allar dáráttu húngi basiba? Háliya to mara foribó. Iín cúri di felo, besa kina cúri di felo. Onoráre Bormaye gáñthi eri diyer, on gorér, en gorér, híba ki? Hókumot hoó de íba gáñthi eri diye né? Gáñthi hín mazé tuáñra goliba, tuáñrare sokidar dibo, gundali hótom gorí felibo. Etolla mari felok tuáñrare. Zinda asé sáñt dór, on gorór, en gorór, tuáñrare mari felok. Añárattú honó infet no fure. Íba koum no bone. Koum bonte boniyóre nizor de asé hókkor jamator mazé aiyóre tará sáñt dito ai. Musolman bonto, koum bonto, sáñt dito ai. Te sáñt di tará añárar matá taj banai dino né? Te hé hotalla, tuáñra duniyai háraiba, ahérat háraiba. Anoile fura koum edde hótom ói zai foribó. Anoile decór rait aá foribó. Anoile dec bák ówa foribó. Tóile eçé bútore táibo diya. Onorá ziíne besa kina gorí, lidare besór, maa bafe besór, duha dór, iín onorá hálaki zaiba goi. Duniyai no faiba, ahérat no faiba. Allah e beggúnore hedayet douk. Usulor uore aiyóre, dinore sini ki, Allare siniyóre, amol goríyóre. Ó bái, Bangladecór Mog fondi zaiyo na, mare mari goi faribó. No buzó? Añára Ruáingar fuain kemottú neeli no faribó. Añára Ruáingar fuain kemottú neeli mari goi no faribó. Mog zai goi faribó. Añára Ruáingar fuainde kemor mazé zer fain loi bálobacá goríbo. Kemot buli hotá nai, Bormar mazé asé de ítara de ki gorédde soó na. Ó Bulu bái, onore hoóidde. One zehón gurubot aijjó, bout din baade onor abas lot faiyí diye. Buijjó né? Eçé Bormar bútore asé de morotfuain unóddo uggúa gulai loiyó na, ekkán gulai loiyó de Mogore maitto no zadde dehó na tuñí? Mogore maitto no zadde dehó na? Sára duniyaittú, Indiyattú, baade ikkattú tikkattú Mog zuún asé, iún kula hále Bormat faraiyé de fúna addo na, onorá fúna addo na báiyain? Ó bái, kemot asó de manúic tuáñráre hoóidde. Tuáñra beçiyaindóre sibi dijjó, zer faindólloi laf gorór. Deccán háli ói zargói. Decór mazé ezzon, duizon, tinzon, sairzon mari, mari félar. Tuáñra dec hálla. Tuáñra kemor ekká sibi dijjó. Tuáñra kemor ekká sibi dijjó báiyain. Tuáñra to kem de sibi dóra no forer. Kemor mazé maa boin ókkole zendilla goríbo gorók goi, RAB e fulice, Bangladecór fulice zeén goríbo gorók. Ó báiyain, decór meçi lagedde, decór meçi lagedde. Tuáñra kemor mazé ekká tuáñra mori zor goi. Kemot ekká foran de félor. Ar usurat ekká foran de félor. Zahannamot ekká zor goi. Ó báiyain, zahannamot ekká zor goi. Bormat zai óile Mog, Mogor loi óile handa mari óile sudani for mori zogói na, gazi ókkol cóhid zogói na. Tuáñra handa mari óileyó cóhid zogói na, Bormat farai zogói na. Farai bela zaga no fodde ne, asuri farai zogói na. Asuri farai zai na mane tettan na fod doriya, ekkán gura doriya no na báiyain. Hé? Moge zodi Bangladecót zai zodi mari giyé faille, tuáñra Ruáingga 10 lak, 12 lak fuain kemor mazé kiyólla táki giyé goi de tuáñra? Tuáñra kemor mazé kiyólla táki giyé goi de? Tuáñra hare sóñi goródde? Ki tuáñr beçire sóñi goródde? Ki tuáñr boinore sóñi goródde né? Tuñí sóñi gorí rakí faijjó né? Bangladecór hárottú tuáñra rakí faijjó né? Boinaindóre rakí faijjó né? Maa boinaindóre rakí faijjó né? Sóñi gorór iri. Bangladecór kemore sibi dijjó. Tuáñrar maa boinaindóre rakí faijjó né? Basai faijjó né? Fottí din rep gorér, fottí din zulumi gorér, fottí din giya gorér. Bormar zendilla zulumi gorér, Bangladecór kemor uore yé diggín zulumi gorér. Adinna binna zulumi gorér. Bormar mazé hozun asé, BDB gorér, BDB gorí, BDB tulí dór. Sudani far faran tu, uitara gán di farar faran, tuáñra gán di no faran né, tin zone marar hoddé no né, tin zonor zaga mazé sair zon ó na, sair zonor zaga mazé só zon ó na. Ó musolmanor fuain ókkol, tuáñra to moribálla Allar hañsé. Zonaza faibolla tuáñrattú giya no lage né? Tuáñra kaferor loi mili zuli ham goródde, hammán ki bála óibo náki hóraf óibo? Hoó na, tuáñra Mogottú thiañ háiba de, tuáñra gurúfore dhañço goró na, Mogottú thiañ loó na, kaferottú thiañ loó na. Ó bolodor fon bolod ókkol, ó bolodor fon bolod ókkol. Tuáñra ín no zano né? Thiañ loi bade zat areggúare dhoóñr goró na, areggúare bol boló na, boli moic areggúa boló na. Tuáñra rati óile añárar decór mazé zer maccá, húdim maccá, boli moic yó goré, zer maccá bolai félaibó, bade maccá al zehón uçí zaibói, boli moic íbaré aile, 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 aile solaibó. Kiyólla údin ma larái dibálla yó. Tuáñra eén maincór fuzzi ainno né, tuáñra yían maincór fuzzi ainno né. Tuáñra goru sólor maincór fuzzi ainno, goru sól faille de maincór fuzzi ainno né. Uggúa goru bolaitó dó hoduggún kérmos gorá foré. Eé? Tuáñrare kérmos goríballa goille de no, Allah taala tuáñrare kérmos goríballa goille de no manúic ún. Tuáñra 8-10 zon manúicoré, tuáñra kiyólla eén gorór baade ekkán 8-10 zon manúic, tuáñra Bangladecór mazé, Amerikár mazé, 10 maincé eén ká gorór, edúggún manúic ká zahannamot de felór, ó hoillar bazi ókkol, eé? Tuáñra edúggún manúic ká zahannamot de felór, maa boine zahannamot de felór, giya zahannamot de felór, zanaza fa. Íba hazar mora óile uggúa zanaza hondilla óibo, ekkán tuáñra sinó to, kiyár zanaza fora, kiyár zanaza no fora. No buzó? Te tuáñra bazi ókkol kemp sibi no dóijjo, tuáñra kemp sibi no dóijjo, laçil faro, sil handa faro, doa faro, Bangladecóttu banai loijjo. Ó Bangladecóttu banai loijjo na ya. Sudanir for 200 thiañ hóros goille moto doa banai no dibo né? Handa banai no dibo né? Handar gula ki? Handar gula banai lo na. Handar gula banai loiyóne golo goiyó na. Alikinir fise, fise, fise zona bazi ókkol ítara 10 zon, 10 zon, 10 zon, 10 zon borat óiye de no hon. Tara ehón tin zon, tin zon, tin zon borat óiye de no ne. Te tuáñra zodi golile aró tin zon barat de no ne. Tuáñra zodi goli gile, ó, kemot zodi beggún zogói, decór bútore asé de ítara zodi beggún zogói, ítarar rikka zogói. Aró 10 zon bazer de no ne, aró 20 zon barat de no ne. Tuáñra thiañ hór, giya hór, yián to hono boro hotá noó. Tuáñra zuab ki diba? Allaré zuab ki diba? Eén thaimor mazé tuáñra zodi Mogor uggúa dola mari óile zodi mori no faille, cóhid no faille, tuáñra Allaré zuab fán ki diba ekká dahái do. Ó ba, decór mazé, bidecór mazé roiyó de báiyain ókkol, decór bútore asó de báiyain ókkol, hoillar bazi ókkol, tuáñrar fuzzi ainte zodi kemot tákile, tuáñrar báiyain zodi kemot tákile, hoói buli honó dhoilla fargarai do, ó hoillar bazi ókkol, e thaimor mazé añárattú lagedde zobona ibá lagedde ya. Yar age no lage, ya lagedde ya. Ya lagedde, sil handar gula ya lagedde, sil handar gula ya lagedde, handar gula ya lagedde, ekká bazi ókkol, uggúa furusua maille yó bazi cóhid, uggúa fattór maille yó cóhid, uggúa dola maille yó cóhid. Eén thaimor mazé tuáñra zodi bazi ókkol kemor mazé zodi sibi dóille, kemor mazé zodi añárar maa boinaindóre zodi tuáñra zodi sibi dóijjo buli hoilé, tuáñra Allah taala tuáñra beggúnore zahannamot dibo. Kemor mazé zetará asé ítara beggúnore zahannamot dibo. Hoicca fuain zetará asó ítara. Tuáñra zodi Allar ham yiánot zodi no gile, Allar ham yiánot zodi no gile, tuáñra beggúnore zahannamot dibo de ekkán tuáñra noóile habas fana gorí lo. Tuáñra noóile habas fana gorí lo. De né náki no de tuáñra só. Tuáñra kemp sibi no dóijjo, decór bútore asé de ítara, tuáñra decór bútore zetará asé ítara ódde zogói bazi ókkol zol golo, zol golo. Ó hoillar bazi ókkol zol golo. Zol golibar thaim. Ó hoillar bazi ókkol, añárattú yián ya hon zol golibar thaim. Añárattú hon edigún hon ore, añára Mogottú thiañ háiyum, utiyattú thiañ háiyum. In hon añára boli moic bolo, boli moicoré foóila zehón bolai no fari, óile bolo na, 3 dinor bútore, 4 dinor bútore bolo na. Boli moicoré gore bolai na, cúndor gore dhoóñr goró na. Cíngore moinna gorí do na, botol báñga diya na, cíngore botol báñga diya moinna gorí do na. Ó hoillar bazi ókkol. Tuáñra azekkán no buzór, azekkán ekbar ekbar gana gani gorór, boli moic gana gani gorór. Hé? Tuáñra keén manúic bazi ókkol, tuáñra morile hoçé zaiba de ekkán tuáñra hísab gorór né? Tuáñra zedin niki zaiba goi, duniyattú tabá ói zaiba goi, edin tuáñra zaiba goi hon zagat? Zahannamot zaiba goi de. Kemot asé de ítara, Amerikar mazé zuún niki naigiri gorér ítara, yían zahannamot zaiba goi de. Bazi ókkol tuáñra noóile moli ókkoltú fusár loicó. Moli ókkol aze fondí fotuwa no der de. Azó fondí kemor mazé maincé fotuwa no der de dehó na bazi ókkol. Ken moloi, ken abes. Hé? Tuáñra azó fondí yián thaimot to tuáñra azó fotuwa no der de, zahator fotuwa no der de. Tuáñra kem manúic ókkol, bazi ókkol. Ó hoillar bazi ókkol. Tuáñra kem sibi no dóijjo, tuáñra kemottú farai zogói, kemottú farai zogói. Añárar maa boinaindóre Allaye basaibó. Añárar maa boinain zuún asé kemor mazé ítarare Allaye basaibó. Allah sólibo, Allaye hábaibo, Allaye luwaibo. Tuáñra hono háboddo no, tuáñra hono luwoddo no, tuáñra hono kessú goróddo no. Tuáñra kemor mazé gúri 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 maiyafuain loi, har maiyafua hondilla, har maiyafua hondilla giya gorér, ei kemor bútore zulumi goródde. Ó hoillar bazi ókkol, azó fondí buzó na. Añára to hono tuáñra, añára bidecót, bidecót agi giyói, añára kessú gorí no farir. Añára musáda gorí farir de. Zaá di fari, tañí añára musáda gorí fari de hoillar bazi ókkol. Tuáñra cúndor gorí kem sibi no dóijjo bazi ókkol. Yián tokka video sibi dóijje de, e video gán ókkol soó sai, añára Rohingyalla beci faida óibo. Toi kiyólla faida óibo hoilé, ziín ehón Arkanor mazé ziín Mog loi aré Bormar military loi lorai soler, ar añára Rohingya loi aré de asé, endilla ARSA loi aré de asé, Mog loi aré lorai soler. Iínor babote ekkána gorí video ibá sailé báfi sinti faribá. Ekzonoré ekzon modot goillé hondilla faida diyé. Héndilla selfa dura ókkol asé dua, hodún hár koumor mazé asé. Selfa dura, mootoré dhoóñra, jan dibolla dhoóñra. Allaye hoiyé dé, zitara imandar báiyain asé, Kuran hádis mozin soler, hítara zodi Allar waste jan dilé, jihad goillé, Allar waste jan dilé, jihad goillé, Allaye de asé, hítararé cóhidor suwab dibo hoiyé, jonnot asé, añcthuwán doroza, jonnotor doroza kúli di félaibo hoiyé. Aró cóhid ókkole becá becí endilla nizor hándan, 70 gua hándanor maincóre bóle endilla jonnotot no diyaré jahannam dibo de endilla hándanor manúic, 70 gua hoóde hándanore jahannam de félar dínti uggúa cóhide, zitara Allar waste kurbani diyé, eklas iman, iman eklasor sáte, e cóhid óiye de bái báiye, 70 gua hándanore de asé jahannamottú neelaiyaré jonnotor mazé di faribó. Jonnotot loi zai faribó hoódde. Allaye cóhid ókkolore héndilla uggúa mouka dibo, héndilla ekkán niyamotoré Allaye de asé cóhid ókkolore de asé dibo hoódde. Hétolla gorónor bútore asó de báiyain, ze honó decór mazé asó de báiyain, decór bútore, decór baáre, nojuwan ókkol, añárar nojuwan báiyain ókkol, bekkúne de asé miliyaré, ettefak óiyaré, átore át milaiyaré, Allar waste kurbani di, añára bekkúne Allar hókum Rosúlor torika mozin solidde báiyain ókkol. Kuran ar de hádis mozin. Aijja Kuran hádis mozin óile añáráttu bekkúnottu uggúa óna uwá foittó. Aijja añárar tonzim de asé alok alok ói kiyólla zargói, forók kiyólla gorír, nizor koumoré nize ethék kiyólla gorír. Añára hodún tonzim de asé, Mog loiyaré miler, hodún tonzim de asé, hodún báiyain de asé, Bormar military loiyaré miliyaré ham goittó sar, hodún tonzim de asé, bana ARSA, Alekin, bana Rohingya zati, Allar waste kurbani dedde, hítara héndilla goittó sar. Duniyar mazé kafer hodin honódin musolman loiyaré bái ói no faribó, fúañijja ói no faribó, honódin dustó ói no faribó. Kafer hodin kafer, híin añárar musolmanor ducmon. Héntolla hítarar loi mili ham gorón yían añárar golti. Hétolla añárar torfóttun báfa foittó de, zitara musolman, zitara Rohingya musolman nojuwan ókkol asó, ze honó uggúa tonzim asó, tonzim hoó de íba, kessú tonzim de asé bicí lamba thaim loiyaré koumor ham gorér, kessú manúic, kessú tonzim baiththá thaimor uore koumor ham goríyaré kamiyabi zai faredde endilla dahá zar. Hétolla bóli báiyain ókkol, yián ekkán video, uggúa Pakistani Urdu hotá, hodún zongolor de asé bag bálluk loiyaré uggúa januar, zongoli januar eriya. Híinoré zongol, murailla giya muc hoibó diri híinoré, murailla muc eriya. Tar baade híinoré de asé bage bálluke dóriyaré, houwa bálluke dóriyaré de asé taré señsar. Te uggúa mucóre de asé, duggún bage, endilla bag hodin murar bútore, hítarar dór powerful asé de, endilla januar bútore honó januar nái. Bag bálluk hodin murar bútore, murar de asé baccá raza. Aijja héndilla uggúa mucóre de asé, eduggún bage sibi dóijje, berai dóijje. Muc íbattú hondilla tagot. Hítarattú héndilla, héndilla hímmot no táile, héndilla tagot no táile, murar bútore edún bagor bútore tará tái no farer. Hétolla uggúa mucóre de asé bage bálluke edúkkun dóri señsar hoóñri hái felaibólla, ziañta, ziañta taré hoóñri hái háiyaré mari félaibolla. Ar hodún mucé deikké mottor lorai aiyaré bálluk, bag bálluk inoré lorai loi giyé mottor bag bálluk bekkún dái goi. Ze honó tagote powerful, zendilla powerful óibo goi, nizor gá nize hímmot gorí zodi nizor koumoré nize modot goillé, honó powerfule añáráre zulúm gorí nofaribó, añárálle nofaribó. Añár torfóttu hoitó saidde ki Rohingya báiyaindóre, añára bekkún miliyaré uggúa ói faridde óite gilé, incáalla, añáráre honó Bormar militariye nofaribó, Arkanor Mogiye nofaribó. Añára ehón murubbiye hoitó de fúinnilam. Sóolot zahóttu bóle uggúa sóol alok ói gilgói, añárar murailla cíyale hái félé. Gurur zahóttu guru uggúa alok ói gilgói bóle murailla bage hái félé. Te endilla hodún murubbiye hotá hoitó de fúinnilam, yad asé. Ehón añára Rohingya hodibá guru insánor zahóttun síra síra óiyaré nizor ducconor uzu zargói. Añárar Bormar Arkanor ziín Mog asé, Mog terrorist, ŋáppi hoóiya, honó haram halal hoddé nosíni kafer ókkol, tará misá hotá, honó bála edde burái nosíni, endilla koum loiyaré miliyaré ham gorér. Miliyaré ham gorér din, ze hoói fare hon tonzime gorér. Te ar hodún de asé military loiyaré gorér de, ín no kúciye zaiyaré gorér de no, military torfóttun tarár de asé military ma training loizaiyaré training der, átiyar der. Te híyan to bábi ba government, decór government óile honó hé dur zulúm no goré, government e bálai gan goré de, hár uggúa koumolla báfa sinta goré. Thaimor ore kessú zulúm gorá foillé goré. Te military ikká golot diyan honó eto boro ham no, zeén óibo goi, dinuwa añárar duccon. Ducconor bútore ek lombor duccon óiye de Arkanor Mog. Borma hodí baiye maincóre mari félaito, zulúm goitto buli aijja Bormar pablik ókkol bekkún mori zaito goi. Ezzonó no táito. Te ehón Bormaye ze larái gorédde kiyólla, ziín átiyaror fáthi asé hítarár loi larái gorédde, larái gorédde ere pablik ó mori zagói. Buijjó né báiyain ókkol, ehón de asé añárattún Rohingya bekkúnottún miliyaré ettefak óibolla bicí zoruri óiye. Añárar báiyain ókkol, ehón zodi ettefak ói no faridde óite gilé, ó Rohingya zati ókkol, duniyar mazé cánti faiba de, no faiba de, yián to hoói no farir. Duniyar cánti failé no failé ekku dhilla. Akérator mazé moribár fúañti fúañti cánti faibolla kucíc goríba, zodi cánti héçe zodi no failé bicí kothín óibo. Allaye de diyán zaga banaiyé, ekkán jonnot ar ekkán jahannam. Añára zodi jonnotor rasta íba sáf gorí no faridde óite gilé, añára tuáñra báfi, báfi bóle goi, añáráre de asé Allaye jahannamor faisala goríbo. Añára musolman óileyo Allaye de asé uánoré saibó. Tuáñra duniyat accíla de ottór mazé Allalla bóli kurbani diyó né. Allar din Islamoré basaibólla, Kuran hádisore basaibólla, nizor otónoré basaibólla, nizor koumoré basaibólla, hé, nizor koumoré zulúm goijjé inor bodola loibolla tuáñra ki goijjó? Hé, tor mazé Allaye sual goillé añára honikka juab di no faijjúm, hétolla báiyain ókkol, zinda asó de thaimor mazé larái gorí, jihád gorí, moot morogói, cóhid ógoi. Cóhid óile ítarar cóhidor doroza óiye de ki, Allah pake jonnotor Firdóusore dibo de. Jonnot añcthuwán, añcthuwán doroza asé, jonnotor añcthuwán dorozattú ziyán mone hoó híyanottú góli faribá. Ar de asé zedukkún gurúfor mazé báiyain ókkol hotá ókkol hoór, koumor fikír gorór, Arkanor babote báfa sinta gorór, tar baade ARSA-lla dua gorór, ARSA-r thiañ foicá loi modot gorór. Zedún báiyain ókkol asé decór bútore, decór baáre, bekkúnolla añár torfóttun aros, aññí uggúa tuáñrar dóil bái, aññí uggúa Rohingya zati. Toi dilor mazé ocánti lagér, ze zintí faró íntí mili zuliyaré ham goríbolla kucíc goró báiyain ókkol. Añárattún duniyat táileyó ekkúi, no táileyó ekkúi. Añárattún duniyat táiyaré zodi ferecani óidde óite gilé añárattún duniyat táiyaré honó faida nái. Añárattún, añárar duccon loiyaré larái gorí duniyattún cóhid ói zongói yián bála beci óibo. Añárattún cóhidor doroza yián faite zattar ham no. Cóhid hoóde ítarar kimot beci. Manamottú mori zagói de ítarar kimot nái. Manamottú muramma dhufiyaré, doijjat dhufiyaré, hánnaggare duccon loiyaré de asé mori zai buli dhoóñre dár goi de, ere guli háiyaré mori zargói. Maincé zogara de féler, maincé boóut dhíla zulum ókkol gorér. Héndilla mazé mori zaile goi nizolla gunári. Kiyólla añára larái gorí jihád goríbolla átiyar loiyóre larái goríbolla kucíc goró, jihad goríbolla kucíc goró. Arkan hoóde yián añára Ruáingar dec, Arkan hoóde yián añára Cúnali Arkan dec, Arkan hoóde yián Ruáingar zaga, Arkan hoóde yián Ruáingar oton, Arkan hoóde yián Ruáingar hók, Arkan hoóde yián Ruáingar rait, Arkan hoóde yián Ruáingar holiza. Arkan hoóde yián Ruáingar holiza. Endila zaga yiánoré faibolla buli añára jan nodilé, kurbani nodilé, Allar waste cóhid óibolla kucíc nogoillé, mujahid bointo nosailé, ar hone mujahid bonibó de? Añárattún mujahid bona foribó. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.